Ja, we binne hjoed op besite en dat wurdt in rubryk by Omrop Fryslân. We binne hjir by Pratende Slaad. Hallo minsken, hallo, ik bin Pratende Slaad, ik wit fan alles, ha, ik wit alles. Jim kinne as jim problemen hawwe, kinne jim it oan my freegje. Dat is in nije rubryk by Omrop Fryslân. Je freegje mar en ik wit op alles in antwurd. No, dan stel ik mar de earste fraach. Ja. Der binne wat nuvere dingen oan de hân mei wat woarteltsjes yn jim tún. Ja, ja, dat is wier. Hoe sit dat krekt? No, der ferdwine, dat wie lêst ek al, alle nachten ferdwine de woartels en sipels en jirpels ferdwine der ek. Oeh, koarte koarte, mar ja, fan ús famylje bliuwe se noch wat ôf. Wy binne wat in minderheid yn it túntsje no. Nee, mar minderheid. Ja, mar ik wit wol fan alles fan de wrâldproblemen en sa. No, ja. Sille we it dêr dan ris oer hawwe? Ja, ja, want de rest dat giet toch troch. Ja, dat, ja, nee, sa. No, wat tinke je fan de politike situaasjes en de peilingen en sa? Ik bedoel, wêr stemt Pratende Slaad dan ris op? No, Pratende Slaad dy sil GrienLinks stimme. Ja, dat tocht ik al. Ja, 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 ja. En miskien en oars dan, dan ek noch wol read, mar dan op dy tomate, tomatepartij. Nee, mar it moat wol in bytsje yn de fruitige sfear. Ja, no, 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 no. As der mar wat fitaminen yn sitte. Ja, dat is wier, mar ik sil net stimme op Net op sa'n smoarge Wilders. Nee, dat is gjin fitaminen, dat is peroxide, hè? Ja, dat is mear asperzjekleur, Ja, hè? ja, ja. Asperges, asperges. Ja. Hy hat it syndroom fan Asperger. Ja, dat, ja, ja, ja. En wie jo dat ek net in bytsje? Nee, ik mei net sa oer asperges. Asperges en, en, en pratende slaad, dat giet net goed. Nee, mar dat is ek mear foar Limburgers, hè? Ja, Limburgers. Ja. Ja, en ik hâld mear aan de Albert burger dan jou mei de, mei, by de slaten en hamburger. Dat kin ook. Ja, seker. Mei En ik lis wol ris. Pear tomaatjes, wat sipeltsjes derby. Der leit wolris in hamburger op my en dan sis ik, no, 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 no. Ja, ja. Ja. No, sjoch, en hoe sit it mei de Fryske polityk? Oh, Fryske, Fryske poëzij? Nee, polityk. Oh, polityk. No, dat komt, dat komt goed. Ik tink dat it mei de FNP ek wol goed komt. Ja. Mar se moatte besykje dat alle minsken moatte, dat is gewoan sa, moatte ferplicht wurde om Frysk te praten. Ja. Ja, dat moat hear. En alle slaad praat al Frysk. Dat is fan hûs út al sa. Ja, dat sit yn de grûn, hè? Dat sit, dat sit yn, yn, yn de woartels. Bloed en boaiem en sa. Ja, bloed no, ja, grien, grien bloed, hè. Ja, Frysk bloed, sjoch. Ja. Ja. No sjoch, dit wie no binne hast wol oan de tiid al. Ja. Woene je noch wat kwyt? Ik woe noch wol wat kwyt oan de minsken dat Ja. je moatte hâlde fan, fan je neisten en fan alle kropkes slaad en woarteltsjes en sipeltsjes, want it is foar in bettere wrâld en wy binne foar echt mei, Ja. tegearre mei elkoar Dat we allegear ien wurde. Yn de grûn, yn de grûn. Mar hoe sit it no? Jo wurde dochs wol in kear opiten. Wat fine je dêr no fan? Oeh, no ja, dat tink ik net oan, hear. Ik wurd hieltyd grutter en grutter. Ik bin de grutste kropratende slaad fan de wrâld. Dat is ek sa. No, sille we mar oan de oare kear, man? Ja, goeie minsken. Ja, goeie. Kotte, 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 kotte. Ja.